турбут биһи көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ, сылаас, төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Бүгүн субуота, субуота сарсыарда эһиги күөх экраны турбут холбоон көрөн олорор буолаххытына эһиги эппиэтинэстээх дьон эбиккит. Өрөбүлгэ эрдэ турар. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн ахсынньы 27 күнэ эфиргэ эһигинниин ытааччы Гея Буртахова бииргэ буолуоҕум. Бүгүн туох күнэ диирэй буолаххытына бүгүн быыһааччы күнэ, онон туох баар быыһааччы үлэһиттэри эһигини ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Халлааммыт дьэ хаһан халыйар, хаһан халыйара буолуой диэн испитигэр ото бары кэтэһэ саныыбыт, ол эрэн оттон хахабыт сирин үрүн уратыта биһиги тымныы кыһыммытыгар. Маныаха тускул тугу билгэлиирий бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ тускул билгэтин көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Билгэһит Билгэ хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы 22 күнүгэр Дьокуускай куоракка саамай кылгас күн 5 чаас 7 мүнүүтэ уонна саамай уһун түүн 12 чаас 39 мүнүүтэ. Ахсынньы 22 күнүттэн 25 күнүгэр дылы күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ буолар. Ахсынньы 26 күнүттэн күн кутуйах хаамыытынан биир мүнүүтэ уһаан барар. Былыр биһи өбүгэлэрбит аҕам саастаах кырдьаҕастар бу кэмҥэ үктэнэн баран, «Оо, күн уһааһыныгар тиийдибит» диэннэр эрэх-турах сананаллара. Бу биир өттүнэн хараҥаттан сырдыкка, бу биир өттүнэн хараҥаттан сырдыкка тахсыы сиэрэ-туома ыытыллар. Ахсынньы 25 күнүттэн күммүт биир мүнүүтэ уһаабытынан барда. Саҥа дьыл күн тохсунньу ый маныгы күнүгэр 10 мүнүүтэ уһуур. Онтон Ороһуспа күн тохсунньу сэттэ күнүгэр 30 мүнүүтэ уһуур. Онтон Кириһиэнньэ күн тохсунньу 19 күнүгэр 1 чаас 16 мүнүүтэ уһуур. Ахсынньы 27 күнүттэн тохсунньу үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын билсиэххэйин. Ол курдук Илин эҥэр улуустарга дьэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 41, күнүһүн 39 38 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 31 29, күнүһүн 28 32 градус тымныы буолар. Киин улуустарга Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 41, күнүһүн 41 36 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница күн түүҥҥү өттүгэр 32 29, күнүһүн 28 27 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 43 42, күнүһүн 44 1 буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 25 27, Күнүскү өттүгэр 23, 24 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалбыт улуустарга. Соҕуруулар хаалбыт улуустарга эмиэ балай да ыһылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 37-38, күнүһүн 34, 22, онто кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 37, 23, күнүһүн 27, 24 градус. Саҥа дьылы көрсө бу соҕуруулар хаалустарга улаханнык сылыйыы. Өймөкөөн. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 34 22, күнүһүн 27 19 градус буолар. Дьэ бу саамай мөкөөммүт 5-6 градус буолуохтаах этэ. Ол гынан баран билигин ити Охотскай муора циклона таарыйар буолан манна һылыйан турар. Онто кэлэр дьэ пятница суббота күн 4 4 1, онто күнүһүн 38 37 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ арыый даҕаны сымнаҕас курдук. Ол курдук субуота күн түүнүн биэһэн биэс түөрдон түөрт, күнүһүн түөрдон аҥас 37, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа убугатаҕа түүҥҥү өттүгэр 35 36, күнүһүн 26, түөрт дьаба хаһан да буолбатах сылыйыы буолбут. Ол курдук Верхоянскайга уонна Мекаҥҥа хаһан да 26 30 градус буолбат этэ. Билигин ити улахан циклон охсуутунан бу диэки эмиэ сылыйда. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар манна эмиэ сылыйан эрэр. Ол курдук холобура суббота өрөбүл күн 39-31, күнүһүн 34-31 Уонна бу Халыман Дигири улуустарыгар манна кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуота 37 сүүрбэ күнүһүн 27 35 градус тымныы буолар. Дьэ, Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин күүстээх тыал түһэ турар. Ол гынан баран бу циклон кэлиитинэн уонна билигин дьэ манна ыһылыйан эрэр. Субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 34-32, күнүһүн 34-32, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 24-23, Күнүһүн 19, 29 градус буолар. 19 диэн дьаманна эмиэ балай даҕаны сылыйбыт. Онон дьэ бу улахан цикломмут били кэлэр цикломмут 25-тэн ыла кэлэр диэн эрдэттэн этэн турабыт. Онтугабыт дьэ ровно бу биһиэхэ Саҥа дьыл күннэригэр, Саҥа дьыл түүннэригэр ровно кэлэр буолла. Дьэ онно көмүтүгэр эстиилэрбит симмир бааллар, ону хайдах да гынар кыахпыт суох. Ол гынан баран эһиги бэйэҕит манна сэрэхтээх буолуохтааххыт, сэрэнэ сылдьыаххыт, наһаа ыраах айаннаабакка. Ол курдук дьэ бу ахсынньы 30 күнүттэн 31 күнүттэн саҕалаан тохсунньу ый үс күнүгэ дылы манна барыта 5-6 бааллаах эстиилэр буолаллар улахан диэн. Онон дьэ бу ахсынньы ровно Саҥа дьыл күннэригэр 30-31 күннэригэр онон бука диэн сэрэнэн сылдьын диэн уонна оттон бу ордук транспордаах дьоннор эмиэ бу күннэргэ ордук сэрэхтээх буоллун. Дьэ уонна то балыксыттарга. Балыксыттарга билигин туох да хайдах күннэр турар эбит диир буоллаххына, дьэ бу өрөбүл күн сүүрбэ ахсыс сыалаах киһи балыктыырыгар саамай үчүгэй күн турар эбит, манна балык тутуон сөп. Ол гынан баран дьэ 29-тан саҕалаан үһүс сыалаҕа дылы балык тутара үрдээх уустук буолбут. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, өйү үксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын, тускул. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-тул. Орто Халыма улууһугар социальнай хантыраак көмөтүнэн үгүс дьон бэйэ дьыалатын тэриннэ. Кинилэр ортолоругар куорат олохтооҕо Анна Слепцова судаарыстыба өйөбүлүнэн күн бүгүн түргэнник ситэр салааны сайыннарар. Бэйэ дьыалатын олоххо киллэриигэ итиэннэ кэтэх хаһаайыстыбарын тэриниигэ социальнай контракка тирэҕирэн Орто Халыма куорат олохтооҕо Анна Слепцова күн бүгүн түргэнник ситэр салааны сайыннарар. Онон дьэ кууруссаны хоруолугу тэҥэ казалары эмиэ туталлар. Сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Ух ты какая! Туга специально тохтубут. Конфеты, печенье гыналабыт. Угощаем. Бэйэ дьыалатын олоххо киллэриигэ, итиэннэ кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ социальнай хантараакка тирэҕирэн Орто Халыма куорат олохтооҕо Анна Слепцова күн бүгүн түргэнник ситэр салааны сайыннарар. Ол курдук манна кууруссаны, хоруолугу тэҥэ казалары эмиэ туталлар. Казаларым элбээбиттэрэ А там у меня с той стороны вот хатон маленький совсем. Он не помескаемся уже. Вон на Как начинающие дебетим курдук. Наһаа сөбүлээбитим казалары. Уже без них жизни мы не представляем. Уже бэйэбит оҕолорбут курдук. Вот Христина меха молочница. Она мне литр за, за одну дойку дает. Вот. Хоть летом, летом больше дает, конечно, зимой литр дает, это большой дух. Результат диэбит курдук. Онтон остальные уже по чуть-чуть дают, 500 грамм. Овес силлэр, веточки кушают, даже тух мас хатырыгын кушают. Алыс прихотливый буолбатах вообще. Үчүгэй баҕайы. Летом үттэрэ наһаа элбэх буолан тахсар. Зимой, конечно, поменьше. Вот, потому что все упирается на корм. Корма дорогие. Якутскайтан бэйэм заказтаан ылабын. Ити курдук хоту сирин олохтоохторо хаһаайыстыба тэринэн дьиэ кэргэҥҥэ дохуот киллэрэллэр, сибиэһэй бэйэ бордууксуйатынан аһылыктанан чөл, доруобай буолаллар. Двое-трое у меня покупатели постоянные есть, которые покупают у меня молоко. Вот. Он там блин, он начала этот творог делать. Творог вообще хорошо идет. Тухтуллар. Очень вкусный получается. Сначала я купила сепарат ЛБТ, потом я сметану делала, сыр делать пробовала. И, блин, пока тух, молока мало, поэтому пока приостановилась. Блин, доктор, коплю, коплю, потом творог делаю только. Бу сыллар устата Орто Халыма оройуонугар социальнай хантараак көмөтүнэн элбэх киһи туһанан эбии дьарыктаах буолла. Ол курдук нэһилиэнньэҕэ туһалаах өҥөлөр олоххо киирэллэр, ону сэргэ судаарыстыба өйөбүлүнэн быйыл Сыбаатайга, Уйуһардаахха, Сылгы Ыытарга итиэннэ Эбээх бөһүөлэгэр түөрт саҥа кэтэх хаһаайыстыба баар буолла. Ити курдук социальнай хантараак көмөтө аадырыстаммыт хайысхаларга арахсан күн бүгүн Орто Халымаҕа ситиһиилээхтик салҕанар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабыччарова. Быйыл Хатас орто оскуолата 110 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үс сыллааҕыта оскуола аныгы үөрэҕэр ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа тупсаҕай дьиэҕэ киирбитэ. Күн бүгүн манна 1204 доноҕо үөрэнэр. Уруккуттан Хатас оскуолатын үөрэтэр коллективыгар эр дьон ахсаана элбэҕэ киһини сөхтөрөрө. Уопсайа 70 учууталтан 28 эр дьон, кинилэр үгүстэрэ кылаастары салайаллар. Сиһилии Николай Федоров кэпсиир. Оскуола. Үгүс дьоҥҥо бу кэрэ аҥардар салайан олорор эйгэлэрэ диэн өйдөбүл үөскүүр. Хатас оскуолатыгар оннук буолбатах. Хара сарсыардаттан коридор устун хааман иһэн эр дьон оҕолору үөрэтэр саҥалара ордук баһыйан иһиллэр. Манна үөрэтэр састаапка уопсайа 28 эр киһи учууталлыыр. Оскуолаҕа саамай киэҥ уопуттаах учууталлартан биирдэстэрэ олоҕун үөрэҕириигэ, ыччаты үөрэтэргэ анаабыт Пальмиро Пантелеймонович буолар. Манна үлэлээбитэ бүөһүн сыл буолла. Хас да көлүөнэ ыччаты иитэн таһааран, бэлиэр үгүс үөрэнээччилэрэ тапталлаах оскуолаларыгар кэлэн убаастыыр учууталларын кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Үлэбин математика учууталынан саҕалаабытым. Онтон 1985 сылтан информатика учууталынан Саҕалаабытым, ол кэнниттэн бу информатика учууталынан үлэлии сылдьабын. Ол быыһыгар замдиректора по информатизации, замдиректор по учебно-воспитательной части үлэлии сылдьыбытым. Билигин информатика чааһын биэрэн информационнай группа диэн тэриллибит профильнай кластерга онус уонна 15 кластерга үлэлии сылдьабын. Пальмиро Пантелеймонович билигин биир кэлим экзамеҥҥа информатиканы талбыт оҕолору кытта ыкса үлэлэһэр, ситиһиилээхтик туттарарга сыал-сорук туруоруналлар. Эдэр учууталлар коллективка элбэхтэр. Ол курдук национальнай көрүҥнэргэ спорт маастара Айсен Семенов 2022 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн, оскуолаҕа кэлэн физкультураны үөрэтэр. Оҕолорго спортивнай санааларын күүһүрдэр, чөл олоххо угуйар. Ону таһынан кылааһы салайар. Оҕолоро номнуо сэттис кылаас буоллулар. Бастаан биэс кылааска ыарахаттар этэ, ыарахан баҕайы этэ. Мэйиттииллэр этэ, баппатар этэ, то биин уже сэттис кылааста булахтар этэ. Ол уже улаатаннар уже хин киһи тылын истэллэр, хин бэйэлэрин көрүнэллэр. Мин санаабар буоллаҕына эр киһи класс салайааччы буоларыгар наоборот табыгастаах дии саныыбын. Тоҕо эр киһи тылыгар турар, онно тари устуруга онно ирдэбиллээх буолар буоллаҕа дии. Мин санаабар дии саныыбын. Халыҥ коллектив түмсүүлээх буоларыгар эр киһи оруола суолтата улахан диэн учууталлар бэйэлэрэ да билинэллэр. Биир сомоҕо буолан, субботник араас үлэ ыытылларыгар түргэнник үмүрүтэллэр. Петр Андреевич бэйэтэ үөрэммит оскуолатыгар 2010 сыллаахха кэлэн физкультура учууталынан үлэлээн саҕалыыр. Оттон билигин «Основа безопасности и защиты страны» предмети үөрэтэр. Кини аҕата афганскай сэриигэ кыттан, аҕатын хорсун быһыытынан киэн тутта оҕолорго дойдуга тапталы иҥэрэргэ, бэриниилээх буоларга үөрэтэр. Кини бастакы кылааһын ситиһиилээхтик бүтэттэрэн, билигин иккис кылааһын салайар, оҕолоро сэттискэ үөрэнэллэр. Кылаас салайааччы диэн оһуобай киһиэттэн бэйэтэ оҕолорун курдук көрө истээддэр. Биһиги кылааспытын кытта традиция курдук июньҥа, начало июня оҕолорбун кытта таххаммыт военно-полевой сбор диэммит биир нэдиэлэ палаакка аһатаммыт сбор ааһабыт. Икки тыһыынча 2017 сыллаахха бастакы кадетский класс диэн арыйбыт манна оскуолаҕа кадетский класс МЧС диэн ол оҕолорум бүтэрбиттэрэ үксүлэрин бары үөрэххэ киирэннэр билин үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Онтон билин иккис бу сэттис кылаас оҕолоро билин эмиэ кадетский класс МЧС диэннэр. Билигин кыһыҥҥы тымныылар тураннар кыра кылаас оҕолоро оскуолаҕа кэлбэттэр. Ол да буоллар учууталларга үлэ тохтообот. Хас биирдии киһиэхэ оскуола олох уруога. Бу суолга саҥа сайдан иһэр оҕолорго араас учууталлар баар буолаллара чахчы ирдэнэр. Эр киһи учуутал, үөрэнээччигэ үтүө холобур буолар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылын эҕэрдэлиибит ото биһиэхэ Сахабыт сиригэр бары билэрбит курдук дьэ кэлэр 2026 сыл культура сылынан бигэргэтилиннэ. Маныаха дьэ сыл түмүктэрин быһаара, кэпсэтэ бүгүн биһиэхэ Сергей Зверев Кыыл уолун аатынан Саха Республикатын үҥкүүтүн театрын директора Саргылана Иннокентьевна Борисова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор уонна уус-уран салайааччы Николай Павлович Петров. Үтүө сарсыарданан. Эһигини кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй настроениены баҕарабын, онутан биллэн турар дьэ биир идэлээхтэргитин, Саха сирин олохтоохторун бу дьэ бу кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлииргитигэр. Онтон үтүө сырданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторун биһиги театрбыт коллективын аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр Саҥа дьыл бары үтүөнү аҕаллын. Вот, особенно культура үлэһиттэригэр, уонна төкөрөөччүлэрбитигэр, уонна сахам дьонугар. Аха, дьэ культура сыла буолар диэбиккит истэн төһө үөрдүгүт? Отун үөрэн буоллаҕа дии. Үөрдүбүт, эппиэтинэспит да үрдүүр, да былааннарбытын бөлөссө күүһүрдэн биэрэн оттон үлэлиэхтээхпит. Дааспыт сылга иһдьэ үлэлээтигит. Дьэ, бу туһунан сыл түмүгүн таһаарар курдук кэпсиир эбит буоллаххытына, аан бастаан туохха тохтуо этигитий? Онтон бу 2025 сыл биһи театрбытыгар былааннары барытын толорон, ситиһиилээх сыл ааһан эрэр диэхпитин наада. Ото түөт тэрээһиҥҥэ биһи тохтуохпутун баҕарабыт. Бастакытынан була биһиги бу быйыл Сунтаарга ыытыллыбыт өрөгөйдөөх Кыыл Уолун 125 сааһыгар анаммыт ыһыахха бараммыт театр баран аһыллытыгар уонна тэрээһиннэригэр ситиһиилээхтик наһаа үчүгдүк кыттан ол сырыыбытын эмиэ биһиэхэ суолталаах диэн ааттыыбыт. Иккис тэрээһиммит була биһиэхэ биһиэхэ олоҥхо спектакль хамнаныынан дьүһүйүллүбүт олоҥхо спектакль кынчарханнаах харахтаах, кырыылаах сутуруктаах кыыс кыыдаан бухатыыр туһунан биһи манна эфиргэ элбэхтэ кэпсээн турабыт. Ол спектакль туруута биһиэхэ эмиэ бу суолталаах. Уоннаттан бу бу спектакльбыт баран биһи аан дойдутааҕы 35 театральнай фестивальга баран ол фестивали арыйан аны туран бу фестиваль хаамай улахан биһирэбилин көрөөччү биһирэбилин премиятын ылбыта биһиэхэ эмиэ бу ону эмиэ тохто это бэлиэтиибит уонна бу биһиги сэтинньи ыйга биһиги театрбыт үс национальнай республиканан Росконцерт диэн тэрилтэ программатыгар Мы Россия диэн программанан киирэммит наһаа улахан үчүгэй баайы гастролга баран кэллибит ситиһиилээх гастролга ыттыбыт онно биһиги оттон икки программанан сырыттыбыт спектакльбытын көрдөрдүбүт уонна концертный программаны эмиэ бу же үс республика олохтоохторугар улахан куораттарга улахан театрдарга сылдьан ситиһиилээхтик көрдөрөн кэллибит. Себетон Николай Павлович эн уусуран салайааччы буолаҕын. Маны барытын дьэһитимниир эн. Оттон бу аһаан сыл ити Светлана Кеневпитин курдук Сергей Зверев 125 сыла. Онон биһи Сергей Афанасьевич Зверев аатын сүгэ сылдьыбыт. Онон биһилэбит барыта ол юбилей тула Оннуттан бу Сергей Зверев айымньыларын хаҥан күүлэри, вот хаҥан спектакли, кэлии барыы уонна Сергей Афанасьевич Зверев все-таки всероссийскай таһымнаах киһи диэххэ наада, республика эрэ буолбатах. Вот онон кинини кини айымньыларын уонна кини туһунан бу гастролларга да сылдьан, фестивалларга да сылдьаммыт күүскэ кэпсээтибит. Кэпсии да турабыт куруук. Ол гынан быйыл олох особенно күүстээхтик кэпсээтибит. Оннуттан Сергей Зверев айымньыларыгар өссө даҕаны үлэ кини үлэтэ барҕа буолла. Ян күүскэ үлэлээр уонна бу культура сылын бу биһи Ил Дархан Айсен Сергеевич бигэриппитэ олус үчүгэй, потому что Россияҕа бу национальный культуралар сыллара ону кытта бииргэ хайдара бэйэ-бэйэтигэр хөп түһэр ситимниир. Уонна то культура сыла буолбатаҕа ыраатта. Биһи культура үлэһиттэрэ үөрэн-көтөн баа буолла. Өссө өссө хайдара күүскэ үлэлээн, өссө хаҥа проекттары, өссө хаҥа кыайыылары, хотуулары, кэлиини барыыны оҥоруохпут диэн. Оны эппиэтинэс онно сүҥкэн элбэх үлэни ирдиир буоллаҕа. Оннук баа буолла. Онуоха буоллаҕына дьэ кэлэр сылгытын хин былааннаан олороргут буолуо, торумнуургут буолуо дии, ону туох былааннар баалларый? Былааннаан бөҕө буоллаҕа дии. Оттон манна биһиги бу театр хайдыытыгар стратегия диэммит бу билигин ону ырытыһан, дьэ бүтэрэн туохха таһаарыахтаахпыт дьон көрүүтүгэр, истиитигэр, дьон суутугар ото онно ол былааммытынан үлэлиибит була 30 сылга дылы. Манна була этиэхпитин наада биһиги театрбыт үҥкүү театра эрэ диэн буолбакка, бу да Саха Республикатын национальный театр музыки и танца имени Сергея Зверева диэн да, ол эбэтэр Дорхон уонна хамсаныы театра буолуохтаах диэн. Өтөххөнө биһи бу ааппытыгар уларыты. киллэрэргэ үлэлэһэбит, үлэни саҕалаатыбыт. Уонна бу хайаан да дорхоон диэн тыл биһи театрбыт аатыгар баар буолуохтаах. Ото ол бэйэтэ эмиэ төрүттээх, төрүтэххинэ то бу биһиги театрбытыгар соҕотох бу республикаҕа баар Николай Павлович салайар национальный инструменнар оркестрдара баар буолла. Дьэ, уонна саха туох баар музыката төрүт да дорхооно да кыл саха холобура бу эмиэ биһиги театрбыт бөлөҕө кыл саха саха классическай музыкалара барыта бу биһиги театрбытыгар онно мунньуллан онно таҥыллан онно тыаһаан-ууһаан отут республикаҕа барытыгар истэбит. Итинник тэҥҥэ үлэлии сылдьаргыт хайдаҕый анан ааҕар хитимнээн? Оттон үчүгэй баа буолла. Потому что биһиэн ну-ка уруккуттан хайдара суолбут онно тиийиэхтээх этэ. Потому что саха дорҕоонун музыкатын уонна хамсаныытын идэтийбит курдук профессионально дьарыктанар биһи соҕотох театрбыт. Онон двойной биһиэхэ ответственность уонна бу саха музыкатын өссө сайыннарыахха, саха хамсааһынын өссө сайыннарыахха диэн концепциябытын кэҥэтэммит театрбыт өссө күүскэ өссө киэҥ хайысхалаахтык үлэлиэххэ диэн турунаммыт. Оннук онно ити Дорхон диэн били ааппытыгар баар буоллаҕына оттон ордук өссө били сайдан кэҥээн иһиэхпит да буллаа дии. Оннуттан бу үҥкүү хамсаныы саха төрүт үҥкүүтүн биһиэттэн Золотой фонд народной танцевальной народного танцевального искусства диэммит да бу биһи республикатыгар биллэр үҥкүү саха үҥкүүтүн чинчийээччилэр туруорааччылар үҥкүүлэрин самодеятельнай да коллективтар буолун гынан народ уже билэр үҥкүүлэрин билэ хомуйаммыт таҥаммыт биһиэхэ биһиги бу сахалыы үҥкүү хамнаныы сандра курдук буолуохтаахпыт. Культураны олох ижжи музыкалара буолун туохтар доҕоннора буолун сахалыы барыта урукку тугунан барар Ижжи ол гынан баран бу аныгы кэм ирдэбилинэн холобура биһиги араас араҥа көрөр буоллаа дии биһигини биһи буолла ол төрүт төрүт дорхооммутун хамсаныыбытын ижжи ото билиҥҥи бу ирдэбилгэ билиҥҥи көрөөччү ирдэбилигэр эмиэ сөп түбэһэн аныгы араас формалары эмиэ онно эмиэ үлэлэһиэхтээхпит диэммит оннук оннук үлэлиһиджэбит оттон. Сөп дьотто бу былааннаргыт, олоххо киллэрэр торумнаргыт барыта олоххо киирдин диэн этэбит. Оннотон культура хала буолбута чахчы олох үчүгэй. Аны манна оттон баарынатан биһэтэн аһарбыппыт курдук манна эппиэтинэс, үлэ да элбиир. Онон кэлэр сыл эһиэхэ эһиги тэрилтэҕитигэр туох баар бары үчүгэй аҕаллын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Онон кэлэр сылга даҕаны элбэхтэ көсөр буолуохтаахпыт. Махтанабыт. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Билигин кылгас угуйукка барабыт. Араас астык интириэһинэй идэлэр дьэ бу биһиги олохпутугар бааллар. Хатабылгын табатайыннаххына эн толору дьолу билэҕин. Киһи билэ сөбүлүүр үлэтигэр үлэлээтэҕинэ биир да күн үлэлээбэтэх курдук сананар диэн этэллэр дии. Киһи үлэтигэр үөрэ-үөрэ барар. Онуоха биһи кэлэр сюжеппит геройа Анна Малышева оҕотугар олорон дьарыктаммыт дьарыга билигин сүрүн үлэтэ буолан урбаан эйгэтигэр киирбитэ хаһыс таһылыгар барда. Дьэрэкээн аттар, кылабачыспыт харыйалар, көрүөххэ кэрэ араас астык ойуулаах мандардаах, быһыылаах-таһаалаах бирээнньиктэр оһохтон тахсан кэчигирэспиттэрэ астыгын! Анна Малышева бэйэтигэр дьоҕус сыах тэринэн үлэлээбитэ син добуоччу буолла. Аан бастаан оҕом алта ыйын туоларын хаҕана били наһаа үчүгэй пряниктар оҥоруохпун баҕарбытым. Омук били маастардарын булан көрөр этим, түүннэри утуйбакка наар ону көрөр этим. Хата прянигынан холоро били үчүгэйдик атылаатаххына туга харчыта быдан барыстаах тортааҕар дии саныыбын. Холоро сүүстүү 105 200 прянига хакастаатахтарына, чэ ортотунан холоро 105 сокковай там икки мөһө хокковай боллун да тугуттан тутулуктаах били размерыттан, фигуратыттан, упаковкатыттан тутулуктаах сыаната. Ол иһин холоро иһин добуоччу хаччы түһэн кэлэр. Күн бүгүн Саҥа дьыллааҕы матыыптаах минньигэс имбирнэй бирээнньиктэри оҥоро сылдьар. Бирээнньик тиэстэтин састааба барыта натуральнай, сибиэһэй бородуукталартан турар. Оччоҕуна эрэ толору минньигэс амтана баар буолар. Мэһиллэн баран суукка курдук тиэстэ сынньанар, онтон биирдэ буһараҕын. Ойуута мандара эмиэ туспа дьыала. Илиинэн уруһуйдуохха сөп эбэтэр бэчээт ньыматынан араас тэҥ бирээнньиктэри оҥоруохха сөп. Ойууламмыт бирээнньик 12 чаас кэриҥэ сытан хатар. Уһуннук хранить гынар. Главное, били үчүгэйдик моменын тутаҥын били куурбутун кэннэ сразу упаковкалаан кэбистэххинэ өр баа хаппакка оннук үчүгэй бааты хымнаҕас сылдьар. Бэйэм булаана экономист идэлээхпин, ЕГСХ-ны бүтэрбитим. Наар бюджет хүнүнэн үлэлиһиддьибитим. Онтон була ити по уходу олороммун эмискэ маннык бэйэбэр дьарык булан бараммын хин хас сыл үс оҕом үс сааһыгар почти дьарыгырбытым. Онтон икки сыл тохтуу сылдьыбытым үлэбэр тахаммын. Ону иһин биир кэтэх ханаабынан били пряникпа ханыы туробун, ханыы туробун, ол иһин чэбээ кэбис диэммин уурайбытым. Уонна соцконтракка заявка биэрэммин баттаһаммын бу былырыыҥҥаттан диэби курдук туспа цеха. Ол иннинэ наар дьиэбэр буһарар этим. Бэйэм кухня бар, дьонум утуйбутун кэннэ түүннэри олороммун уруһуйдуур этим буоллаа дии. Билигин буоллаан холору туспа үлэлиир сирдээх буолан наһаа үчүгэй. Ким да эйиэхэ мэһэйдээбэт, барыта били бэйэн тугун баҕарбытын курдук уурбут туппу курдук. Урбаанньыт кыыс дьиэ кэргэним өйүүр, кытаанах дурда буолар, ол иһин дьыалам ыпсар, барыта табыллар диэн кэпсиир. Кэргэним ынаттык өйүүр, били үлэтиттэн бүттэҕинэ кэлэн көмөлөһөр, түүннэри да олорсуон сөп, илдьэр, аҕалар, оптовайынан били ол сырье закуптур барытыгар кини сылдьыһар, доставкаларга иннэргэ. Аҕам көмөлөһөр ынырыктык манна аҕам баар эмиэ били илдьиигэ аҕалыыга көрдөстөхпүнэ хайаан даҕаны кини көмөлөһөр. Уонна то уолаттарым көмөлөһөллөр. Бу бэйэбит формочка оҥоробут. Маннык бу пряник быһыытынан 3D принтердаахпыт. Ол онон буоллаҕына улахан уолум дьарыгырар этэ бастаан. Онтон билигин орто уолум кинини били утумнаан диэбит курдук оҥорон биэрэр миэхэ формочкабын. Миэхэ бурдук наада, бу Дед Мороз холоро наада, бу снежинка наада, индия курдук ыытан кэбиһэбин, размерин этэбин. Ону кини бэйэтэ модель оҥорон чубати бэчээттээн таһаарар. Анна инники былааныгар сыаҕын кэҥэтэн, өссө киэҥ хабааҥҥа тахсыбыт киһи диэн баар. Бу кэлэн иһэр сылынан барыгытын эҕэрдэлээн тураммын баҕарыам этэ. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, туох баар саҕалааһыннаргытыгар ситиһиилэри, Онуттан саамай баҕарбыт баҕа санааҕыт бу кэлэр сылга хайаан да туоллун диэн баҕарыам этэ. Онтон эһиги Саҥа дьыллааҕы дьаарбаҥкаларга сырыттаххытына, хайаан да Анна Малышева минньигэс бирээнньиктэрин ылаҥҥыт амсайаарыҥ, бырааһынньыктааҕы остуолгутун киэргэтээриҥ. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Владимир төһө да күлүүлээҕи күөртээччи киһи быһыытынан, эмискэ омуннаан эттэххэ, аан дайды аҥарыгар биллэн хааллар, кини сахатын төрүт идэлэригэр, оһуокайга, хомуска, ырыаҕа-тойукка дьоҕурдааҕынан кырачаан эрдэҕиттэн сэргэппит, сахалыы өйүнэн-санаанан кутун-сүрүн күүһүрдүбүт айылгылаах артыыспыт, төрүт дорҕооммут төлкөһүтэ, кэлэр кэскилбит мэктиэтэ буолар. Биһиги дириҥ историялаахпыт, биһиги дорҕооммут туспа ураты. Хахам иһиригэр тугар маннык ыччат өттүгэр оҥоруохпун баҕарабын. Ахсынньы сүрбэ ахсыс күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 11 чаастан көрөөрүҥ. Саха Республикатыгар киһи быраабыгар боломуочунай Сардана Михайловна Гурьева элбэх оҕолоох ыалларганан благотворительная акция 2919 сыллаахтан ыытар. Бу акция чэрчитинэн саҥа үүнэр сылы көрсө биэс оҕолоох соҕотох ийэҕэ Августина Михайловаҕа соһуччу үөрүүлээх аптаах түгэни бэлэхтээтилэр. Ол курдук бэс мас уһанар тэрилтэ өйөөн атын уустарын ыран бу ыал үүнэр сылы саҥа мебеллээх көрсөр буолла аптаах түгэни устар бөлөхпүт сырдатар. Күндү көрөөччүлэр бу хаҥа дьыллааҥы үтүө дьыала диэххэ дии акция. Онон бу мебель оҥоруунан дьарыгырар роман. Дьэ билигин бу элбэх оҕолоох ийэҕэ бу бэйэн оҥорбут мебелин буллаҕа дии. Бэйэбит оҥоробут. Аха үчүгэй дьиэ. Курдук оттон Аха, хаҥа дьылы көрсүк ахсы даҕаны дьэ алыптаах бэлэх буолсу дьиэ оҕолорго дьиэ кэргэҥҥэ онон киллэриэҕин. Ну, анда да? 15. Ньурбаттан төрүттээх элбэх оҕолоох ийэ Августина Михайлова птицефабрика оройуонугар дьиэ куортамнаан олорор. Олох араас очурдарын көрсүбүт эдэр ийэ соҕотоҕун биэс оҕону күннэтэ көрөр-истэр. Билигин олорор дьиэтэ биир да миэбэлэ суох буолан оҕолор сиргэ утуйа сылдьыбыттар. Оттон аһыыр остуоллара алта киһи аһыырыгар анамматах дьоҕус. Күннэргэ элбэх оҕолоох ийэ оҕолор үөрүүлэригэр Саҥа дьыллааҥы аптаах түгэн буолла. Миэбэл оҥоруутунан дьарыгырар эдэр урбаанньыттар Михайловтарга анаан бэс мастан аһыыр остуол, олоппостору. олоппостору, икки этээстээх утуйар орон, ортопедическай матрааһы, уруок аахтар остуол, трансформер олоппоһу Саҥа дьылы көрсө бэлэх ууннулар. Бу дьиэни снимайдаан олоробут. Снимайдаан олоробут. Былырыын эмиэ снимайдаан олорбуппут. Сылын аайы манныктан снимайдаан олоробут. Быйыл үөрүүбүт ынырык элбэх. Бэйэбитигэр олох бас билэр мебелиннибит. Олох ханна барабытый да онно соһо сылдьахпыт. Үчүгэйэ диэн оронноох да оронноохпут. Дьиэбит хайдар олох ырдаата, полный буолла. Хаҥа дьылбытыгар ынырык улахан подарок. Ынырык үчүгэй. Киһи даже тылынан хатаан эппэт Бу бэс мастар баар да. Бу орон бэлэхтээбит, матараас бэлэхтээбит. Кыттыспыт уолаттарбар ынырыктын махтанабын. Олор дьиэ иһин толорон да, мебельмен толорон барбыттарыгар бэлэхтээбит, бэлэх ууммуттарыгар ынырыктын махтанабын. Кто будет спать? Я. Вы вдвоем? Да. А, вы уже заняли, да? Молодцы. Маһынан уһанабыт. А бу идея биһиэхэ социальнай ситимтэн кэлбитэ. Дьону көрбүппүт, үтүөнү оҥороллорун да эмиэ оннук идея киирэн, мин бу бэс мастар руководителлэригэр Максимилиаҥҥа таххыбытым. Максимилиан уполномоченный по правам человека тахсан маннык наадыйар дьону булан биэрбиттэрэ, онон бу уолаттары түмэммит, хата уолаттар наһаа үчүгэй поддержкалаатылар. Ну, по части акции, когда мы сюда первый раз пришли, мы привезли вот этот стол и шесть стульев. Ну, здесь практически мебели не было вообще, от слова совсем. Были вот несколько стульев, ну, такой стол очень шаткий, да. Здесь, получается, у нас ну, практически ничего не было. Лежали просто, просто поролон и все, больше не было ничего. Ну вот как-то вот э, стало, ну и такое может быть как бы, да, может быть, ну еще хуже, да, ситуация. Поэтому вот, ну, решили э, дополнить всю эту акцию, вот, не только ограничиться вот чем-то, да, стол, стулья, ну вот, ну, ребята помогли, Мирослав, э, Роман, Игорь, вот, все скооперировались. Нас на самом деле больше, и ну, не у всех есть как бы время. Ну, стараемся как можем. Детскэй мебель оҥорорунан дьарыктанабыт. Дьарыктаммыппыт 2019 сылтан. Олоппос диэн тэрилтэлээхпит. Соҕотох ийэни буланнар үчүгэй баайдык биһиэхэ эппиттэрэ. Миэхэ маннык көмө оҥорукка онно оҥорорго кыттыс баһаалыс диэбиттэрин үөрүүнү кытары кыттыстым. Мин атым Ноев Игорь диэммин. Фабрика матрасов. Куоракка бу матрас оҥорор икки ый буолла аҕалааппыт. Бу бастакы эмиэ акция помощь диэн. Ороҥҥо специально размерда ровно кини размерынан матрас оҥорон биэрдибит. Уонна туох кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Биһиги бу акцияҕа хапсыбыппытыттан кыттык үөрэбит. Хаҥа остуолга олорон хаҥа дьыллаахпыт. Утуйар оронноннубут. Сүп баай уруокка ааҕар остолоннубут. Тэнэрэ долгуйабын. Уолаттарга тугу баҕарыаҥ этэй Үлэҕитигэр улахан ситиһиини иннин диэки баран иһиҥ. Биир оҕолоргут үчүгэй буолуннар. Бу кэмҥэ сүүстэ күлбэҕитигэр эргиллэн кэллим. Оҕолоргутугар эргиллэн кэллим. Уһанар уолаттар маннык үчүгэй миэбэл бэлэхтээтилэр. Августина буоттан маннык курдук бу эргэ поролоҥҥа утуйааччыбыттар эбит оҕолоро. Ханаан көрүҥ буола. Уонна билигин дьэ бу эргэ поролоннарын бартын балкоҥҥа таһаардылар. Уонна маннык курдук сырдык, ыраас, үчүгэй ортопедическай матрастарга оҕолор утуйар кыахтаннылар дии. Онон дьэ, оттон хаҥа дьыллааҥы ап диэххэ дин чула бухачууда баарыгар чахчы даҕаны бары итэҕэйдибит. Онон оттон Августина бэйэтин аһаа үөрдэ, соһуйда диэххэ дии. Онон. Оттон барыта тэҥҥэ буоларыгар баҕарабыт, Августина. Никитин кэлэр сылга барыта эри-дэхси буолуохтун оҕолор тэҥҥэ артыннар бэйэн саамай үрүнэ тэҥҥэ ырыт. Оттон дьэппитим курдук күүстээх күүстээх ырдык санаа баар буолуохтун хас биирдиибитигэр диэнди. Оттон күндү көрөөччүлэр бу курдук бэйэ-бэйэни өйдөһөн, өйөһөн, бу норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэринии бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыаны бэлэхтии сылдьыаҕын, истиҥ сыһыан бу дьиннээх ап болар диэн биһи онно итэҕэйдибит. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан диэбит уонна. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Эйигиттэн ыйыппакка таптал уйа туттуоҕа Үрүҥ түүннэри күүтэр көмүс кэмнэри Айанныбын санаан хоту тардыһабын Айылҕам кэрэ көстүүтэ Төлкөбүнэн тэҥ турукка киирэнэн улам-улам суоллаан Иһэҕин сүрэххинэн туолар былыргыттан саҕаланар көлүөнэлэрбит тэтимэ Үрдэл 2021. Бу саҥа дьыллааҕы харыйабытын туруоран симээн киэргэтэр дьэ күммүт буолар. Салгы Саватеевтар дьиэ кэргэн саҥа дьыллааҕы харыйаларын дьэ бэрт уратытык киэргэппиттэр. Дьон дьэ оҕолорун туһугар оҥороллор да буолар эбит. Онон дьэ көрүөххэйиҥ Саватеевтар дьиэ кэргэн дьиэлэрин уонна аптаах-алыптаах харыйаларын хайдах киэргэппиттэрий ону билиэххэ. Бу киһи болҕомтотун тута тардар ураты кэрэхсэбиллээх харыйаны куйаар ситимигэр көрбүт буолуохтааххыт. Кимнээх оҥорбуттарын билээри, билсээри бүгүн Саватеевтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыт буоллубут. Дьиэ боруогун атыллаат, Саҥа дьыллааҕы остуоруйа аптаах, алыптаах эйгэтигэр уйдардыбыт. Олох бу дьиэбититтэн көстөр буолан мин хаха дьылын бүлүүбүн. Олох сыл аайы хайдах киэргэтэрбин күнү быһа толкуйдуу. Туби бырааһынньык аайы киэргэтэбит дии. Но хаҥа дьылга олох олох барытын маннык гына, минник гына диибин толкуйдуубун аҕай. Хас биирдии хоспун, бу елкабын олох хас сыл буолла? Түөрт сыл буолла дии. Түөрт сыл буолла баҕарбытым. Көрбүтүм, онно олох баҕаран бараммын ханаа да ханаа баҕа санаабын быйыл толордум. Таһанаатахха аҕа баһылык толорду баһылаахта. Хайдах оҥордун диye. Атын идеята бу кэргэним, онно сразу миэхэ бу маннык елка бар, спецзадание. Спецзадание бу маннык оҥоруоххун наада диэн схематын, ширина, длина, высота кэргэли барытын көрөн бараммын оҕордоҕум диэки. Фанеранан, мин ол алталаах фанера, уонна самое главное циркуль надо, циркульдаан баран, бу кругтарын оҥорон баран Шөбөтө маннык киһи хайыы Кэргэтитэ барда кэргэним булла бэйэтэ туох адьаха позитивнай киһи онохоло дьиэҕиттэн хантан үлэлээн иин кэллэххинэ маннык дьиэҕэр домашний очаг уют бар буолуохтаах ону дьэ просто аһатыыр Саҥа дьыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ алаһа дьиэ үйэлээх үгэһин сөргүтэр, саҥаны арыйан түмсэр кэрэ кэмнэр үүннүлэр. Дьиэ кэргэн ийэтэ Ирина хас сыл аайы саҥаттан саҥа киэргэллэри толкуйдаан, оҕолоругар Саҥа дьыл алыбын бэлэх уунар. Бу түгэни оҕолор олус күүскэ күүтэллэр. Үс сыл буолла мунньубутум бу маллары. Наһаа элбэх мал наада дии, полка буолан. Наһаа элбэх наада, онно буоллаана ото туу кистээн тихпити сыаната ыарахан баҕайы. Ол иһин киһи биирдэ барытын атылаһан кэбиспэт. Ол иһин сыыйа баайа хакаастаабытым. Сайын маныы-маныыбын чэпчэки гына түһэрин, индия курдук. Онно бу веткалар, ити тоноҕоһо мишура ди. Онно бу аллараат барыта те композиции, новогодние композиции ди. Биһиги сүрүн сыалбыт оҕолорбутугар дьоллоох оҕо сааһы, бигэ тирэхтээх буолалларыгар үлэлиибит, хамсыыбыт диэн ыал аҕа баһылыга үллэһиннэ. Онон Савватеевтар дьиэ кэргэн үтүө үгэстэринэн, олоххо сөптөөх көрүүлэринэн оҕолоругар үтүө холобур, сирдьит сулус буолаллар. Туох медалларым бэйэм онтон туох мас тардыһар мас тардыһык потом мас тардыһар этим билин кисиэбэппим ону бу медалларбын кубоктарбын барыта маннык мунньабым манна элбэх баай туох абсолютный чемпион туохтара кубоктара букурдара медаллара бааллар онно хайыыбым ити оҕолорбор мотивация үөскэтэбин бу паапаат медалэ паапаны иһитиэхтээххит диэн бу холобуру кыра уол медаллэрэ бу улахан уол медаллэрэ кыра уол ыллыыр уонна сүүрэр легкий атлет улахан уол былааны тустар уонна волейболлуур ону хас медаль кэнниэр маннык уруйабыл хас медаль буолбута ону бу уолаттар хайыылар экирэтэллэр ол иһин хас биирдии медаль любой медаль кэллэҕинэ биһи просто үөрэбит Просто үөрэбит, астынабыт. Өссө биир хардыы иннигэр оҕордун, паапаҕын экирэтэргэ диэн наар инник кэпсэтэ хайыы сылдьабыт. Саха мааны дьиэ кэргэнигэр саҥа үүнэр сыл кэрэни сырдыгар түстээтин Айна Егорова-Власьева, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Тох бар саха сирин олохтоохторугар баралар доруобуйаны баҕарабын. Доруобуйа баар буола киһи барытын кыайар, киһи барытын ситиһэр диэн. Туох баар барыгытыгар туох баар үчүгэйи, кэрэни, куруутун сырдык сыдьын, үөрэ сыдьын, позитивный сыдьын, онно самое-самое, самое главное алмаз курдук кытаан доруобуйаны, онно барыгытын кэлэр иһэр саҕа дьылына. Эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Күндү көрөөччүлэрбит саҥа дьылбыт буолара бу тиийэн кэллэ. 2025 сылы түмүктүүр бүгүн бүтэһик субуота. Онтон хэрэдэҕэ олох киһи итэҕэйбэтин курдук хаҥа дьылга дьүктэнээри түбүгүрэ аҕай сылдьар буолуохпутунан бүгүн биһиги Саҥа дьыллааҕы саҥа ырыаны сүрэхтээри олоробут. Маныаха биһи ыалдьыттардаахпыт Дора Бурнашова. Дора Бурнашованы эһиги бука бары көрөн билэҕит. Ону тэҥэ бу оҕо айымньытын дыбарыаһын «Успех» ырыа устуудьуйатын салайааччыта Пелагея Баишева, мин тезкам эбит Пелагея Баишева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Үтүө сарсыарданан. Хаҥа дьыл тыына эһиэхэ киирдэ да хайдаҕай? Хаҥа дьыл тыына киирэн бөҕө. Олох үлэбитигэр бырааһынньык бөҕөтө. Дьана үчүгэй. Аны туран дьэ ырыаны биһиги кэпсиэххэйиҥ. Хабыс саҥа ырыа уонна клип. Дьэ хайдан оһоллон таҕыста? Дьэ ырыабыт дьүрүлэ Күннэй Уля Сергучева буолар. Тылын буоллаҕына Наталья Михайлова сайатылларыгар Саҥа дьыл диэн ааттаах бу студенны сылдьыахпыттан бу учууталым уһуйааччым Георгий Георгиевич Сергучев үөрэппит ырыата буолар. Ону дьэ билигин булаатан бараммын киэҥ эйгэҕэ таһаараммын хаҥаттан тыыннааммын саҥа аранжировкалатын оҥорон таһаардыбыт оннуттан ол ырыаҕа Ньурба олор эрдэхпиттэн хайдары ырыаны толоруом диэн мин баҕа санаалаах этим уонна бу манна куорат кэлэн бараммын бу Пелагея Алексеевна оҕолорун көрөн бараммын ваа бу оҕолору кытары толордохпуна хайдаҕай диэн Кэлэммит наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит. Үчүгэй баат кэллиэгэлэрбит билигин иккиэн оҕото ырыар үлэлии сылдьабыт. Онон наһаа үчүгэйдик кэпсэтэммит, бу үлэни ылсаммыт, наһаа үчүгэй үлэ буолан таҕыста диэн олоробут. Оттон наһаа үчүгэй бу төрдүөн икки оҕону кытары ырыа төрдүөн аҕыс оҕону кытары ыллаатым. Уонна буоллаҕына ол оҕо бүтүннүүтэ клипка уһулунна. Клиппытыгар элбэх баҕан оҕону устарга биллэн турарыттан кыратык ыарырҕаттыбыт. Элбэх баай оҕону устар ыарырҕатыылаах буолар эбит. Пространство диэн бу фото, видео студияҕа уһуллубут. Онно бу айар командалар пространство киэннэрэ уһуллулар, монтажтаан оҥорон биэрдилэр. Аха. Дьэ то бу студия туһунан иһилии кэпте. Төһө өр үлэлээтэ бу студия? Хас оҕо сылдьарый? Бу студияҕа уопсайа төрдүс сылбын үлэлиибин. Оҕо эмньитин дыбарыаһыгар ол хаҕаттан хаҕалаан сылдьыбыт оҕолорум эмиэ бааллар, ону таһынан саҥа оҕолор эмиэ бааллар, олору барытын хабаммын олох хайаан даҕаны мин бу оҕолору кытары туох эрэ маннык үлэ таһаарыахтаахпын диэммин олох барыларын кыттыһыннаран, барыларын үөрэтэн, бэлэмнээн кытынныбыт. Элбэх, оҕо элбэх. Онтон били туох ото ким кыттыан баҕалаах диэн туох санааттан. Оҕо куолаһа, оҕо бэйэтин маннык бэйэтинэн олоҕо үчүгэй буоллаа диэн туран, бу оҕолор хаҥа дьыллааҕы ырыаҕалларга төһө түргэнник ылыстылар, хайдах киирдилэр? Оннук эти араас омук оҕолор бааллар. Ону буолла бу хахалыы ырыаны бастаан қадар хатаан ыллыахпыт суоҕа индиэннэр оҕолор куттана санаатылар сеп. Онтон ырыатын истэн барана бile уже ыллаатыбыт, оҕолор индиэр туран эремит ыллаатыбыт, деген онно уже олох көтүппэккэ сылдьаллар Оны олох үөрэтэн кэлбиттэр. Ыллаһан үөрэтэн үчүгэйдик ылласпыттара. Астыналлар аҕай дии, наһаа настырыанньалаахтар, олох үөрэ-көтө. Дьэ мин уонна тол хэттинньэйиттэн хаҕалаан хаарчаана обраһыттан тахса иликпин, билигин даҕаны оҕо дыбарыаһыгар бу хассардааҥҥы оҕо утренниктара буола тураллар саҥа дьыллааҕы дьонно күн аайы биһиги атастааһыдьан хаарчаана буола хаарчаана буола сылдьабыт дии олох хэттинньэйиттэн хаҕаламмыта диэби курдук хаарчаана олоҕо. Эһиэхэ дьэ оҕолору кытары үлэлиир дьоҥҥо хаамай хаҥа дьыл тыына киирэр буоллаҕа дии. Аны ти студияҕа биэрэргэ хайдах ылаҕатый оҕолоро бэтэр туолан тураҕат билигин көрөн бараннар биһи оҕолорбут эмиэ клип куһуллуохтарын баҕарабыт ыллыахтарын баҕарабыт диэн төрөппүттэр эмиэ ымсыыра көрүөх а Аны билэр оҕолоруттан иин истиһэннэр, көрсүһэннэр, хоруйаллар миэхэ. Баһаалыста лаап туйна били миэстэм хоох уже. Но миэстэм хоох ол иһин резерваҕа дии. Ый, Элбэх. Хас саастаах оҕолор сылдьаллары? Биэстэртэн 12-лэригэр диэри. 12 саастарыгар выпустаналлар. Тоҕо оннук 12 саастарыгар диэри диэн Оттон оҕо били 12 саастан уже куолаһа уларыйыыта киирэр. Уларыйар диэн да? Туна программабын дьиҥэр улартым. Өссө улаатыннарыахпын баҕарам. Улахан оҕолорго кытары эмиэ Дора тэнэн бу мэ оҕо да барыһыгар үлэлии киирдиҥ да? Аха, кэпсээр хата. Манна ньурбалар игин көрөн олорор буолуохтаахтар Оҕо да барыһыгар бүтүннүү холбоон 200-тэн тахса киһи үлэлиир эбит бэйэтэ бу улуус культуратын халалтатын курдук. Улаханнык үлэм уларыйбатах курдук ананан олоробун. Наһаа үчүгэй хаҥа кэлликтии бары көхтөөх паайылар уонна күн күн аайы биллэн турар киирии, таккы, кэлии бары төрөппүт бөҕө, оҕо бөҕө наһаа үчүгэй күн аайы оргуйа турар айар үлэ оргуйа турар иһирэ. Олох наһаастык уонна биллэн турар дьоллоох Дьокуускай куорат хаамай килбиэр киинигэр турар. Уонна бу үлэбитигэр хаамай биһиги түгэнэн туһанан төрөппүттэр диэн бараммын санаатым. Олох ис сүрэхтэн биһи төрөппүттэр битэр махтаныахпытын баҕарабыт. Ол той күүс көйөөтүлэр бары наһаа көхтөөхтүк бары оҕолорун бары туппутунан батыһа сылдьаллар. Хаста күннэ бу ырыаты ырыаны устарга эмиэ Андрей Федоров тетим студията устубуппут холобура онно эмиэ квартал труда дьэ бу күһүнү быһа онно өрөөтүбүт ырыабытын уһуллубут онтон аны пространствобыт эмиэ онно баар инньэ гынан онно клип устуутун эмиэ онно кэпсэтэммит онно уһуллардыбыт инньэ гынан олох бу кэпкэ кэмнэргэ квартал труда диэн бу айар айар дьиэттэн отой тахсыбатыбыт диэн. Хата дуора кэлэн олоххо да чөһөргэхсийдэҕэ. Оҕолорго клипка кытта уһуллан үйэтиллэн хаалбыттара дьэ. Дьэ, үөрүү бөҕөлөр дии. Үөрүү бөҕөлөр. Астыныы бөҕө, махтаныы бөҕө. Наһаа үчүгэй. Ото күндү көрөөччүлэрбит эһиги дуораны тон үрдэлгэ тохсунньу төрдүс күнүгэр кэлэҥҥит көрөөрүҥ диэн эһигини оттон ыҥырабыт. Кини оттон Лэкиэс дьоһуруйан хааларбыт ырыатын ыллаан үрдэлгэ бу хиттарга киирэн наһаа үчүгдүк билигин даҕаны истээччилэр хакаастаан истэллэр. Онон эһигини кэлэн иһэр Хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Бу бэйэҕитигэр айар үлэҕитигэр эрэ буолбакка тус олоххутугар наһаа үчүгэй туох эрэ үтүө маннык үөрүүлээх түгэннэр кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабын тириэрдэбин онуттан хаҥа дьылбыт бу иһэрдээҕин умнуу буолар аха хаҥа иһитиһии хаҥа дабайыылар үөрүү-көтүү баар буоллун кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын онуттан билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги хаҥа-хаҥа дьыллааҕы клибы көрүөхпүт ол кэнниттэн отон эфирбит түмүктэнэр бу сылга минута түмүктүүр эпиирим буолар этэҥҥэ сылдьыҥ хаҥа дьылгытын наһаа үчүгдүк көрсүҥ оҕо аймах хаҥата эһи дьиэҕитигэр элбии турдун көрсүөххэ диэри Саҥа дьылы кэтэһэн, саҥа дьол. Үөскэ.